Buenas tardes, estimados padres de familia, queridos niños. Hoy vamos a repasar la canción Sonidos del Silencio en la melódica. Hoy vamos a ponerles un poquito de la canción. Bueno, ya escuchamos un poquito de la canción. Hoy vamos a repasar la canción por medio de las notas. Y tenemos aquí que dice re, re, fa, fa, la, sol. Do, do, mi, sol, sol, fa. Fa, fa, la, do, re, do. Fa, fa, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, la, fa, do, mi, fa, re. Así es la canción como están. Hoy vamos a escuchar toda la canción. Esa es toda la canción, niños. Voy a dar un pequeño mensaje que dice: las canciones son pensamientos que por un momento paran el tiempo. Escuchar una canción es escuchar pensamientos. Bueno, niños, esperemos que les haya gustado la clasecita y los espero para la otra clase que voy a enviar nuevamente por medio del video. Niños, un fuerte abrazo a la distancia. Cuídense mucho.